Horas. Jadi bolo menurut suhu-suhutan manang cerita ini akan na dua-dua na jolo akan na dua-dua ta. Molo akan Naposo halak kita ni na jolo bolo tikila martadang molo bajuppa tu anak boru jok do inda na sida pakai upasa. Jadi atas sonoma contoh ni upasa ni akan Naposo bolo tikki martadang. Oh, may mana.